Аттар Аттар түстүлэр! Аттар түстүлэр! Outlander! Атлант Барс! Иссат! Суматра! Бу бүгүҥҥүттэн хаҕалан уже сезон хаҕаланар буолла. Аттар түстүлэр! Бары тэбис-тэҥҥэ таҕыстылар! Барсхан харгыһы үөскэтиэн сөп. Кыайыы диэн кыайыы. Кыайыы күнүгэр кыайар. А так Финишнай бросогун оҥорон саҕалаата Atomic Boy! Камелины бэһис тарпыт. Былырын төрдө оҥбута. Дубайтан иин туох хакастааммыт диэн иде. О, аттар түстүлэр, үллэн түллэн ылла күлгэ. Нөҥүө устаҕа быһаарсыы буолар. Ат сүрүтэ үтэн охтон биэрбэтин. Ат сүрдүүтүн көтүтүмэн, ат сүрдүүтүн көрүн, ат сүрдүүтүн таптаан уонна ипподромҥа кэлин. Эҕэрдэ буолуохтун саха төрүт көрүҥэ ат сүүрүүтүн сэҥээрэн көрөөччүлэр, Хотой спортивнай канал эрэллээх сурутааччылара, бука барыгытын Агату ипподрома уруйдуур айхаллыыр. Бүгүн манна Степан Максимович Аржаков үрдүк аатын сүгэр ипподромҥа 30 быһый атахтаах таххан илин-кэлин түсүһүүтүн Хотой спортивнай каналга сырдата кэллибит. Онон бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй сынньалаҥы баҕарабыт. Нэрэ күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ бүгүн үөрүүлээх күн, ол курдук оттон 2026 сыллаах сезону арыйа сүүрүүбүтүгэр убайбытын Андрей Иннокентьевич Неустроевы көрсөн турабыт, оннуттан кинилэр манна кэлэннэр икки нэдиэлэ кэриҥэ бэлэмнэннилэр, оннуттан бэлэмнэнии хайдах ааспытын, бүгүҥҥү күнтэн тугу күүтэрин ыйыталаһыахха. Үтүө күнүнэн буолуохтун, бастатан туран бырааһынньыгынан уонна дьэ ханааларга үллэһин. Оттон бары билэрбит курдук бу ыам ыйын 10 күнэ биһиэхэ республикабытыгар сезоммут арыллар сүүрүүтэ буолар. Онно биһи үс сылга атыырбытын киллэрдибит. Ким Баатыл мен тыһынчал түһүскэ, Исаат тыһынчаҕа сүүскэ, Атомик бу икки тыһынчаҕа үүрэллэр. Онно туох күүтүүлэр баалларый? Онтон аттарбытын наһаа бу күүрүүгэ диэн улаханы чочуйбатыбыт. Түһүрүү бастатан туран биһи улахаҥҥа сүүрүүлэрбит кэнники буолаллар. Ол иһин бу туох курдук тренировочный процесс-бытынан үүрүөхтэрэ. Онтон бу быйылгы быйылгы дорожканы кэпсиир буоллахпытына хаһааҥҥытааҕар даҕаны үчүгэй буолла. Манна кэлээппитин кытта булбут этэ, буллубут этэ уонна тыалыран кууһуран көтүтэн эбистэ. Онон чэ бу аныгыскы да өттүгэр үчүгэй буолар ини диэн эрэх тура ханалабыт. Онтон бу бээһэҥҥэ эрэ ардах кэлэн түһэн арый арый хайата. Айылҕа бэйэтин көрдөрөр. Оттон бу хата бүгүн күммүт тыгар, ардаҕа уһу, онон көрөөччүлэргэ да биһиэхэ даҕаны арый чэпчэки буолуо. Дьэ онно Андрей Никитич түргэн үлэлэр. Ол аата голубтары оҥордугут, пятисоткаҕа буоллун, тыһынчаҕа буоллун, маахабай үлэлэр эмиэ оҥортолоотугут ол, ол туругунан сүүрүктэрин хайдахтар? Отон биһи тон эрдэ оҥорбуппут, буһуннары длинный голубтары оҥорбуппут, ону бу кэнники бэйэбит маахам бэйэтин ходом хыллыбыппыт. Онтон атыырдарбыт Нин туруктарар чугаһаан эрэллэр, оҕомон сүүс бырыһан буотах, арый запастаахтар, онтон сүүрүүгэ оттон бары да оннук киирэллэр буолла дии. Ол иһин онтон дорожка көрдөрүөҕэ, онтон бары кыайыыга бары эрэллээх киирэр буоллахпыт дии. Дьэ, оннук. Оннуттан бу Сахабыт сирин киэҥ ыалдьааччылара олус киэҥник тэлэһийэ көтөн олороллор. Ол олорго буллаҕына баҕаһынаан бу манна бука бары кэлэр кыахтара суох буолар. Оттон бары ас сүүрдүн көрүн, Хаха, НВК Саха рекламата бөҕө барда, уруккутугар ини буолбат этэ эмиэ быйылгы өттүгэр бастакы көр туох буолар, саҕалааһын буолар. Онно бу эһиги эми хотойдор баар эми ити клиптарынан дьону угутан умсугутаргыт ити бэйэ маннык аттаргыт киирсэллэр диигит эмиэ наһаа үчүгэй. Барыта сонун буолла, онон биһиги баҕарабыт үчүгэй интэриэһинэй сүүрүүлэри уонна элбэх көрөөччүнү, оннотон сахабыт норуотун үөрдэрбит диэн үөрдэн көтүтэн бу ыарахан кэмҥэ хаатар онон туохтан түмэн уонна традициябыт баар оҕолор көрөннөр биһиэхэ кэлэн кыттыһаллара буоллар үлэһит быһыытынан ыалдьааччы быһыытынан оннотон бары баҕабыт туохпут кэккэбит хаҥныы турдун диибит уонна ат сүрүтэ үтэн охтон биэрбэтин маннык салҕаны турдун диэн этиэхпин баҕарабын махтал буолуохтун оннуттан бүгүҥҥү күҥҥэ ситиһиилэри баҕарабын махтал Оһобай. Дьэ аттар таккааттарын кытта манна дьон үгүс киһи урут уруккаттан көрөр убайдарбыт, эдьиийдэрбит кэлэннэр бука барытын сиһилии сыныйан көрө тураллар, сэргэхсийии буолла. Онон бүгүн бырааһынньык сезон арыйыытын бастакы сүүрүүтүгэр бэлэмнэнии олус үрдүк таһымнаахтык ааста. Дата билигин сүүрүүбүт буолара биир чаас хаалан турдаҕына аттары тахханнар эттэрин-сииннэрин уһуннараллар. Биһиги иннибитигэр Дмитрий Данилов барканы сиэтэн хаамтаран иһэр. Биһиги иннибитигэр Делленджер. Никита Данилов сүүрүгүн илдьэ сылдьар былырыыҥҥы сезон түмүгүнэн 1600 метрэҕэ бастыҥ көрдөрүүлээх сүүрүк. Уһук Илин федеральнай округ дербитин призера Таргариен, онно кини сүүрдээччитэ Максим Александров үлэлиир миэстэтигэр кэлбит. Оннуттан күн бүгүҥҥү туруктара аттарбыт киэнэ олус тупсаҕай, Ким күүстээх, ким бэлэмнээх, ким быһый ол кыайдын. Дьэ биһиги иннибитигэр 2025 сыллаах 21 төгүлүн ыытыллыбыт Ил Дархан бирииһин боруонса мэдээлин кэппит Амма Струт хаһаайыстыба сүүрүгэ Атлант Барс. Кини сүүрдээччитэ тренерэ Спиридон Тимофеев таххан этин хаанын уһуннара сылдьар. Онно дьэ бүгүн кини 1800 миэтэрээлин кэлин түсүһүөхтээх. Күн бүгүҥҥээҥҥи туруга бу курдук. Артур Васильев кэлбэт. Бүгүн Чокуура сүүрэр суолга таххыахтаах. Ону тэҥэ кини Һунтаар сүүрүктэрин арыллыахтаах. Дьэ манна бүгүн саха аттара эмиэ таххан илин-кэлин түсүһэн сырдатыа ээ сырдатыахтара көрдөрүөхтэрэ бээлэр. Опа, Аутлендер. Дьэ бу Сунтаар инники эрэлэ Цертом биһиги иннибитигэр. Тион аҕалаах Церта ийэлээх биэһигэр сылдьар атыыр. Кини кэнниттэн Сунтаар улууһун быһый атахтааҕа партия. Партия быйыл тупсуон тупсубут. Кинилэр кэннилэриттэн Рокси. Дэ бүгүн саха аттара тахханнар эмиэ илин-кэлин түсүөхтэрэ биһиннибитигэр Айхал былырыҥҥы правительство председателин кыайыылааҕа уонна кини кэнниттэн Чаҥыс Нам улууһуттан Чаҥыс бытта Ганя. Уонна Чакур Артур Васильев бас билэр сүүрүгэ Чакур. Дьара Нам улууһуттан биир соҕотох сүүрүк баарыттан Аутлендер. Кини икки сыл Кыайыы күнүгэр кыайтары хомолтотун билбэтэх биир быһыйатахтаах эмиэ баай опыттаах ипподромна байыс диэн этиэххэ наада. Күндү көрөөччүлэр, манна трибунабытыгар үрдээх элбэх көрөөччү тоҕуоруһа мустан эрэр. Уоннаттан бу бүгүҥҥү күммүт олус үчүгэйдик туран биэрдэ. Бээһэ киэһэ кыра ардахтаах этэ. Уонна көрөөччүлэртэн эмиэ хайаатар даҕаны санааларын иһиттэхпитинэ сатанар. Уонна биһиги аттыбытыгар бу ипподромҥа 70 сыллартан сылдьар Сергей Николаевич Нарков олорор. Уонна киниттэн эмиэ ыйыталаһыаххайын бүгүҥҥү күн тэрээһинэ хайдаҕын уонна бу кинилэр дьарыктанар түгэннэрин кини биир да түгэни көтүппэккэ күннэтэ кэлэн көрөр уонна аттар туруктарын эмиэ хайа ат фаворит буоларын эмиэ ыйыталаһыаххайын. Сергей Николаевич, добрый день. день Поздравляю с открытием сезона и как организация в общем. С праздником всех, во-первых. Ну, организация на высшем уровне, все нормально, хорошо сделано. На так, вы с 70-х годов, да? 60-х. Уже 60 лет, как хожу на ипподром. Нынче 60 лет. Уже? Да, уже. И вы э, каждый день смотрите за тренировочным процессом. В весеннем цикле кто выглядит лучше невооруженным глазом э, фанатов? Ну, это столб покажет, кто лучше. Ну, а лошади все в порядке. Пусть победит, как говорят, сильнейший. И э, по вашему мнению, как идет развитие вот, э, конного спорта в общем целом в республике? Ну, развитие здорово шагнуло вперед, во-первых. В те года э, донские, буденовские породы были, а сейчас чистокровки, вообще лошади вообще хорошие. Вот человек тоже скакал, Виктор Шевчук. Это как раз после меня скакал он. Вот. Так что занимался вот человек тоже. И пожелания э, зрителям, которые сюда не могут прийти, и пожелания любителям скачек. Ну, любителям пожелать хочу, во-первых, удачи. Кто-то что-то, пусть улыбнется, как говорится, удача. Ну, а пусть НВК Саха смотрит, сейчас по телевизору покажут. Освещение должным образом работает, да? Да, все хорошо, организовано, сделано, молодцы. И вам тоже хорошего дня и яркого, э, ярких скачек. Спасибо. Ярких впечатлений. Дядя курдук. Кыайыы 81 сылын көрсө, сыллата үгэс буолан ыытыллар аппыт сүүрүүтүгэр көрөөччүлэрбит тоҕуоруһа мустаннар, күммүт-дьылбыт туран биэрдэ. Онон оттон бүгүн өссө элбэх көрөөччү кэлэн бу таххан сүүрэр, кыттар тренердарбытыгар, сүүрүктэрбитигэр, жокейдарбытыгар хаһытаан-ыһытаан күүс-көмө буолуохтаахтар. Дьэ оннуттан манна Сахабыт сиригэр билиҥҥи кэмҥэ күүскэ хайдан эрэр ат үрдүгэр олорон эрэ төрүт оҕунан ытыыбыт показательнай көрдөрүүлэрэ уоннаттан бу оҕолор күрэхтэһиилэрэ буола турар. Онон кинилэргэ биһиги ситиһиини баҕарыаххайын. Бу көрүҥ Саха сиригэр эмиэ инникилээх. атах илии оонньууларын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үйэтитэн иһиэххэйин. Дара күндү көрөөччүлэр, өссө төгүл бука барыгытыгар ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги иннибитигэр Сахабыт сирин ат сүүрүүтүн сайдыытыгар күннэтэ күүскэ үлэлии сылдьар, былырыын ананан үлэлии сылдьар ытыктабыллаах Эдуард Иннокентьевич Рехлясов турар оннуттан ыйыталаһыаххайын, бэлэмнэнии хайдах барбытын, быйылгы сезоҥҥа туох хайдах сүүрүүлэр биһигини күүтэн туралларын. Эдуард Иннокентьевич үтүө күнүнэн буолуохтун уонна дьэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ бэлэмнэнии хайдах бартай, сезоммут арыллыыта үөрүүлээх түгэммит тосхойоро кып-кыра хаалла. Үтүө күнүнэн күндү ат сүүрдүүтүн сэҥээрээччилэр, ат сүүрдүүтүн таптааччылар, бастатан туран Улуу Кыайыы күнүнэн итик синник эҕэрдэлиибин. Уонна онтон аппыт сүүрдүүтэ саҕаламмытынан ити син эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүҥҥү сүүрдүүгэ биһиги тэрээһиммитигэр бэлэмнэнии былырыыҥҥыта саҕаланнаҕа дьэ Суолбутун бэлэмнээһин, тэрээһиҥҥэ бэлэмнээһин, хаһан ханнык сүүрдүү буоларын эмиэ онтон ырыттахпыт, кэпсэттэхпит бу хамаандаларбытын барыларын кытта, эһиитини кытта Онон ону курдук оттон бүгүҥҥү ыам ыйын 10 күнүттэн ат сүүрдүүбүтүн саҕалыыбыт. Бүгүн сэттэ сүүрдүү буолар. Бу сүүрдүү иннинэ ат сүүрдүүнэн ох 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 санна ытыы ытааһын буолла. Онтон ыла дальше отборбут, Ил Дархаммыт, межрегиональный кубокпыт, национальное достояниебыт. Он онну курдук отон 13 сүүрдүү буолуо диэн былаан быһыытынан баар биһиэхэ. Дьэ, оннотон тус бэйэҕэр бу ат сүүрдүүтэ диэн тыл уонна бу тэрээһин хайдах киирэрий? Бу ат сүүрдүүтэ диэн биһиэхэ оттон саха дьонугар барытыгар буоллаҕа дии. Эппитигэр-хааммытыгар барыбытыгар булгуччу баар диэн бары билэбит. Оннук курдук оттон мин эмиэ саха киһитэ буолан ат сүүрдүүтүн олох таптыыр буоллаҕым. Онон бу көрөөччүлэрбитигэр барыларыгар баҕарыам этэ ат сүүрдүүтүн көтүтүмэн, ат сүүрдүүтүн көрүн, ат сүүрдүүтүн таптаан уонна ипподромҥа кэлин. Дьэ, махтал буоллун, ситиһиилээх үлэни баҕарабыт уоннаттан бу курдук сырдатыы үлэтин тиһигин быспакка сезон устата үлэлээн-хамнаан барыта үрдүк таһымҥа барарыгар баҕарабыт. Махтал! Күндү көрөөччүлэр, өссө төгүл бука барыгытын ис сүрэхпиттэн сүгүрүйэн тураммын, ытыктаан тураммын олус дириҥ махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бу эһиги көрөр буолаҥҥыт күүстээх үлэ салҕанар. Оннуттан бу сүүрүүлэри кэпсиирбэр түүн устата олорон бу курдук барыта уһурунабын. Уонна маны биирдэ да көрбөккөбүн ат сүүрүүтүн кэпсээн сырдатабын. Онон былаанаттан комментатор үлэтин элбэх киһи чэпчэки курдук хаҥараллар, кэллин, көрдүн, буола турары кэпсиигин дииллэр, ол гынан баран көрөөччүнү сэргэхситэргэ кинилэргэ бу хаһан сүүрбүттэрэ, статистикалара уоннаттан кинилэр хантан силистээхтэрэ, мутуктаахтара олус улахан суолталаах. Онон күндү көрөөччүлэрбит ат сүүрүүтүн сэҥээрэр буолуҥ, билбэт буоллаххытына киирэн ыйыталаһар буолуҥ. Бу маннаттан Степан Максимович Аржаков аатынан ипподромҥа күннэтэ күүстээх эрчиллиилэр буолаллар. Кэлэн көрүҥ, сылдьыҥ, астына дуоһуйа сынньаныҥ. Өбүгэлэр төрүттээбит атах илии оонньууларын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үйэтитэн иһиэххэйин. Саха төрүт көрүҥэ ат сүүрүүтүн сэҥээрээччилэр. Эһиги иннигитинэн төрдүс нүөмэрдээх сиэтиллэн таххан иһэр Камелия. Сүүрдээччи Сахабыт сиригэр баар сүүрдээччилэртэн саамай эдэрдэрэ, кэскиллээхтэрэ Бэргэн Охлопков. Бэһис нүөмэрдээх кини кэнниттэн батыһан иһэр Байархан. Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Франциско Гояҕалаах балерина ийэлээх. Оннуттан манна аттарбыт сүүрэр суолга ситиһиилэрин кэпсиир эбит буоллахха, иккис нүөмэринэн сүүрэр Рокси. Үһүс нүөмэринэн сүүрэр Конкретика, Конкистадор аҕалаах Крис Кубина ийэлээх бу эһигинньигитинэн сиэтиллэн иһэр. Кини Сунтаар улууһун чиэһин көмүскүөҕэ ыам ыйын 10 күнүгэр. Былырыын кини манна Саха сирин ипподромнарыгар сүрэхтэнэригэр алта аттан төрдүс кэлбитэ. Биэһин икки күндэ 86 сотой көрдөрүүлээх. Бу улаана сүүрүүнү ис иһиттэн көрдөрөр гына үөлээннээхпэр олох кэмэнчиккэ. Бежиктер баллар. Пачками. А? Чекай да уол. Опа. Опа. Это, бля. Опа, опа, о. Нормально. Олдзен. Олдзен. Здорово, здорово. Бэргэн Охлопков Дьокуускай куорат уонна Байарханы сүүрдүөҕэ Сэмэн Гаврильев. Дьэ, билигин сүүрүүбүт саҕаланыаҕа аттарбыт старт массыынаҕа киирэн эрэллэр. Биллэн туран оттон бука барыта кылгас кэм иһигэр барыта быһаарыллыаҕа. Стартка этэҥҥэ киирэннэр бастакы стартпыт саҕаланыаҕа. Дара балаах өрө күөрэйдэ. Мантан көрөрбүтүнэн Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Байархан киирбэккэ турар. Тут-тут-тут-тут. Киирэр. Оп, оп, оп. Аттар старт болса киирдилэр. Аттар түстүлэр! 1600 метрға бастакы сезонары ария сүүрүүнү баалаан көөлөөн барда. Рокси, Рокси сүүрүнү баһылаан көһөлөөн барда. Тас бровканан Байархан, Үскэ Камелия уонна сүүрүнү кэтээн манаан кэннилэриттэн барда. Конкретика. Бастакы туорайга тиийээҥҥэ сүүрүнү баһылаан көһөлөөн иһэр сун Дьокуускай куорат чиэһин көмүскүүр Рокси! Рокси инники кинини кини кэннэ икки устаһырдыктаах иккискэһэр Байархан уонна Камелияҕа күүскэ кииртэлээн эрэр конкретика. Нөҥүө устаҕа аттарбыт таҕыстылар, тыһыынча метрэ хаалла. Рокси хасайдоҕун аайы утарылаһааччылартан тэйэр ол кэмҥэ иккис иһэр Байархаҥҥа күүскэ кииртэлээн иккис миэстэ атаххар конкретика! Сунтар сүүһэ конкретика иккис катаххар аны Деблин Роксины ааһан конкретика кутуругар олоруста. Үһүскэ Байархан, төрдүскэ Камелия дьарада нөҥүө устаҕа күүстээх быһаарсы. Күүстээх быһаарсы түмүгэ хайалара никигэлэрин көрүөхпүт. Биэтэк түмүктүүр 500 метр тиэртиигэ туорайга инники Рокси! Рокси таралааччыларыттан 5 уста кэриҥэ тэйэн биэрдэ. Иккис кэһэр конкретика Байархан күүскэлэлээн кииртэлиир Камелия төрдүскэ. Дэрэ биэтэк түмүктүүр көнөтүгэр таххыыга инники күөҥҥэ иһэр Юлия Ларионова бас билэ сүүрүгэ Дьокуускай куораттан Рокси! Уонна бу түгэҥҥэ тох да мөккүөрэ суох, эрэллээхтик бастакы сүрдүк айылааҕынан тахха Рокси! Иккис миэстэҕэ кэллэ Сунтаар улуун сүүрүгэ Конкретика! Үһүскэ Камелия, төрдүскэ Байархан! Дьэрэ доҕоттор, Бу курдук олус түргэнник сезону арыйар 1600 метрэҕэ бастакы сүүрүүбүт түмүктэннэ. Социалистическай үлэ дьоруойа, Улуу сэрии кыттыылааҕа Петр Ионович Яковлев бирииһэ түмүктэннэ. Олус сытыы илин-кэлин түсүүлэри көрдүбүт. Ол курдук биэтэккэ маҥнайгынан киирдэ Рокси. Петр Яковлев бирииһин кыайыылааҕа Рокси! Дьоллоох Дьокуускай куорат Юлия Ларионова бас билэр сүүрүгэ иккискэ кэлбит конкретика эһигиннигитигэр сүүрдээччи Максим Александров, тренер Валентин Иванов. Конкретика, одна минута. Третье место Камелия, одна сотая. Третье место Камелия, одна минута, 22 сотых. И четвертое место... Оттон билигин сүүрдээччилэрбит анал ыйааһыннааны аһыктара. Сүүрдээччилэрбит ыйааһыннара 59 киилэттэн кырата оһох буолуохтаах. Онон дьоттон Валентин Иванов икки төгүл өрөгөйдөөтө диэххэ наада. Кини эрчийэр сүүрүктэрэ маннайгы иккис миэстэҕэ кэллилэр. Билигин Валентин иккис сүүрдүүгэ Сертону бэлэмнээн барыахтаах. Онтон Максим Александров бу сүүрдүүгэ эмиэ кыттыыны ылар. Онон дьэ Максимтан билигин кэнники ылыахпыт. Уолаттарга ситиһиини баҕарыахха. Оксе дьара. Оннотон уолбутуттан хараазы тута иитинэритэ ылыаххайын биһиги иннибитигэр Сахабыт сирин биир саамай эдэр сүүрдээччитэ уонна кэскиллээх сүүрдээччитэ Бэргэн Охлопков турар дьэ Бэргэн сезон саҕаланна оннотон маннаги сүүрдүүгэ Камелиялыын сүүрэр карьератыгар бэһис старката ылынныыт уонна сүүрүү хайдах аастай диэн ыйыталыахпын баҕарабын. Аха, дорооболорун күндү көрөөччүлэр. Камелиялыын бэһис старпыт, былырын төрдө оҥбута. Кыһына кыһына тэҥҥэ туораабыппыт. То басты үүрүшү хаамар долгутуулаах буолар. Кэтэһиилээх хаамай. А то блин пока стар курдук. Оннук тыын арыйыта. Тыын арыйыта блин дерби хаамай. Главный старпыт, онно билем күстээх билемнери. Дьэ оннотон. Аҕаҕынаан иккиэн бу оттон күүстээх үлэни оҥоро сылдьаҕыт, кыһыҥҥыт этэҥҥэ ааста. Оннотон бу Камелия үрдүгэр олороҥҥун бэйэм билигин аа сүүрдэргэр кэнниттэн хаҕалаатын уонна те ота иһин биир тактическай туох баар буолла киирсии дии ол онно хайдах тактикалаах таххыбыккын? Наһаа хаалсыбакка, наһаа иннигэр түспэккэ. Ота иһин атах-атахха барыста. Онон бүтэһик си бэйэтин си фирменный бросок оҥорор. Постоянно не оҥорор. Ну тыына уһун хоос диэппин этэҥҥэ эрэрдин. Оччоҕуна 2400 этэргэ дылы холкутук толоруохтаах диэн эрэнэҕин. Толоруохтаах диэн эрэнэбин. Дьэ оннотон бу көрөөччү олус элбэх тоҕуоруһа мустан кэлбит. Оннотон маннык курдук көрөөччү элбэҕэ холобура эһиэхэ сүүрдээччилэргэ, тренердэргэ бу үлэлии-хамныы сылдьар дьоҥҥо хайдах туох суолталааҕый? Олох үчүгэй ба. Дьон кэлэрэ, көрөрө. Кэлэн болейдылар адреналин бэйэтинэн. Дьэ оннотон уолбутугар ситиһиини баҕарабыт, өссө бүгүн даҕаны сүүрдүүлэрэ бааллар. Ононтон эдэр уолга биһиги ситиһиини баҕарабыт. Хаһан даҕаны санаабыт санаан саппаҕырбатын, куруутун ситиһиилээх буоларгар. Айылҕаттан буһан-хатан сымдылыйбат иҥиирдэргит тимигэр сымса сылбырха күүстээх быһый ыччаттарбыт. Бэргэн булчут удьуордарын утумнаахтык батан иһин тии харахха табарды сыалы ытыҥ кырааҕытыы. Чэйиҥ эрэ эдэр ыччат көҕү түһэн куотала. Дэлэнжэр дохсун ытыстаянан көрсүөххэйин алта хаастаах Хаҥалас улууһун сүүрүгэ билигин Амма СХПК строт хаһайыстыба чиэһин көмүскүүр Евр Сүүрдээччи тренер Спиридон Тимофеев уонна кини кэнниттэн Валентин Иванов сүүрдээччилээх Сунтаар улууһун сүүрүгэ Сертон эһигиннигитинэн ааста. Опа, опа, опа. Опа, опа. Опа. Дьэрэ ытыктабыллаах ат сүүрүүтүн сэҥээрээччилэр түһүлгэни үллэстэ кэлбит көрөөччүлэр истиилэригэр 6 671 нүөмэрдээх хара өҥнөөх Toyota Land Cruiser тахсар суолу бүөлээн тураҕын. 671 нүөмэрдээх хара дьүһүннээх Toyota Land Cruiser массыыналаах хаһаайын Таксига мэһэйдээн тураҕын массыынаҕа туоратыаххын наада. Онтон тыһыынча 600 метрэҕэ биһиги илин кэлин түсүүбүтүгэр Бектимир, Егор, Деленджер, Сертон илин кэлин Аттар түстүлэр! Аттар түстүлэр! Сүүрүүнү баһылаан көһөлөөн барда Егор! Егор баһылаан көһөлөөн барарын ис бровканан кинини ситэ баттаан ылла Бектимир! Томпо сүүрүгэ дьэрэ көрүөхпүт, билигин маннайгы туорайга тиийээһиҥҥэ аттарбыт субурусканан хайалара инники таххан кэлэрин көрүөхпүт, мантан көрөрбүтүнэн Евр уонна Бектимир баран иһэллэр. Ол эрэн инники көҥҥө тахсыбыт Бектимиры Евр ситэн иккис миэстэҕэ таххан кэлэр. Инники көҥҥө иһэр Хаҥалас сүүрүгэ Евр! Евры тас броканан ситэн ааста Деленджер! Үһүс миэстэҕэ Сертон, төрдүскэ Бектимир, нөҥүө устаны ортолоттулар, дэрэ көрүөххэйин, инники көҥҥө иһэр Ньурба сүүрүгэ Деленджер! Ол кэмҥэ кинилэргэ лаппа сыстан ойоҕолоон кииртэлиир Сертон Сунтаар сүүрүгэ. Биэтэк түмүктүүр көнөтүгэр тахсыыга сүүрүүнү баһылаан көһүлээн иһэр Деленджер! Иккис командан көрөбүтүнэн Сертон иһэр курдук дераттар күүскэ таһыллаллар. Биэтэк түмүктүүр көнөтө хайалара биэтэк командайга кэлэринде сүүрдээччилэр баарахтара! Иккис Деленджер, үһүс Сертон уонна төрдүскэ түмүктээтэ Бектемир. Дьэрэ доҕоттор, тыынча 600 метраҕа сүүрүүбүтүгэр олус чаҕылхай кыайыыны, уочараттаах кыайыыны ситистэ Хаҥалас улууһун быһыйатахтааҕа Евр Манамаах аҕалаах, Европа ийэлээх, 2020 сыллаах төрүөх алта сааһыгар Саха сирин ипподромнарыгар 13 тардылыммытыттан ахсыс дьоһун кыайыытынан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Эһиги иннигитигэр Максим Александров сүүрдээччилээх сүүрэр суолга быйылгы сезоҥҥа саамай аҕам саастаахтара Ньурба Ньургуна Деленджер! Дохсун ытыстыһынан көрсүөххэйин уонна кини кэнниттэн 1600 метрэҕэ дистанция кыайыылааҕа Хаҥалас улууһун сүүрүүгэ Евыр! Сүүрдээччи уонна тренер Спиридон Тимофеев. Дьэ көрөөччүлэр биһиги иннибитигэр бу сүүрдүүгэ иккис кэлбит диэлэнжеры иилээн-хаҕылаан үрдүгэр олорон кэлбит Максим Александров турар. Эҕэрдэ буолуохтун Максим ситиһиигинэн иккис миэстэҕэ тигистиги дуоннаттан сүүрүү былаһын тухары дистанция былаһын тухары хайдах аастай ол туһунан ханааларга үллэһин. Тут хайдах диэххэ Туохтан стартан такыппыт тэҥҥэ барсан бараммын атым уту бүтэйгэ быста. Баһаам быста дии. Оттон кини билигин аҕас сааһыгар сылдьар. Оннуттан холобура дистанция былаһын тухары инники күөҥҥэстэннэ тыын ылларар түгэн баара да диэн ыйытыах Түгэн ыл диэн баар бу. Аны бэйэбит үчүгэй хатаабап. Наатылыкпыт тиийбэп. Хас биирдии үүтү опыт буолар буолла. Опыт бу. Ат үрдүгэр олорбутун хас сыл буолла? Уопсайынан элбэх атаак бу үһүс сылым. Ыраас хааннаахтарга диэ. Үүрдүүтүм. Онно онно ситиһии баар дерби икки спорттан Ил Дархаҥҥа икки төгүл миэстэлэстин дьэ. Оннуттан бу ат сүрдүүтэ игин тугунан угуттууруй диэх. Туох фанаттааһын диэн буолар бу. Азарт. Азарт. Дьэ онно билин турар ыйааһынын төһөнүй бу сезоҥҥа ыйааһын тутаҕын дуу? Быйыл билин туох билин биан аҕыс тоҕуон диэм тоҕус үс диэммин а так тоҕуон бииргэ эппэттиир бу тоҕуоҥҥа э алтыан биэскэ эппэттиир бу. Дьэ билигин онно биэс сүүрүү хаалла өссө кими сүүрдэҕиний? Билин миэ икки сүүрүүм хаалла. Таргариен онно Бархан онно Таргариен. Да, ситиһиини баҕарабыт икки сүүрдүүгэ иккиэннэри эриккис кэллин, хайаатар даҕаны кыайыы өрөгөйө кэллин. Эһиги иннигитинэ Россия мастер жокей үрдээччилээх Батлмен аста. Ол кэннэ Сэмэн Гаврильев сүүрдээччилээх Чөмчүүк Мэхаҥалас аста. Сунтар быйатахтааҕа Валентин Иванов сүүрдээччилээх партия! Партия ыалдьааччыта сүрдээх элбэх буолааччы. Ол кэннэ мастер жокей уонна билигин тренер быһыытынан бу сезоҥҥа үрэхтэнэ сылдьар Виталий Петров халатынан дайан таххан иһэр. Владислав Гуляев бас билэр сүрүгэ Алтан СКПК Уус Алдан, Франциско Гоя аҕалаах уонна аатырбыт Нарыйаана Ко уола буолар. Кини Саха сиригэр сүүрэр суолга сэттэтэ стартылыммытыттан биирдэ, иккис, үстэ призовой үһүс миэстэҕэ кэлэн турар. Онон дьэ билигин Дайаны көрүөхпүт. Былырыын кини Манчаары оонньууларыгар 1600 миэтэрэни мүнүүтэ 59 сөкүндэ сэттэ сотайынан түмүктээбитэ. Онтон Кыайыы күнүгэр кешбэк кэнниттэн иккис кэлэригэр мүнүүтэ төрдөн сэттэ күндэ 75 сотай олохтообута. Өбүгэлэр төрүттээбит атах Опа. Опа. Ладно. Опачки. Ох. Гима. Бокса наһаа саабакка таххаадьа. Таҕыстым да таххан бараалык. Табары киирэ алыха. Арылар кэннер атпа. Самыр. Саа, саа. Сама. Сама. Маста сүрдәчі. Оп, оп. Аттар түстүлэр! Аттар түстүлэр! Дистанция бастыы метрлерден сүүрүүнү баһылаан көһөлөөн барда Вальта! Вальта ники Чөмчүүк иккис, үһүс партия, төрдүс Даян, бэһис Батлмен. Дьэрэ билигин сүүрүктэрбит маннайгы туорайга тиийээһиннэригэр сүүрүүгэ хайалара инники гына субурус таххыбытын көрүөхпүт. Сүүрүнүү баһылаан көһөлөөн баран иһэрэр Вальта! Амма быһый атахтааҕа инники. Кинини кытары төбө-төбөҕө баран иһэр Чөмчүүк Мэхаҥалас. Үһүскэ партия, төрдүскэ Даян, бэһискэ Батлмен. Нөҥүө устаны ортолотууга инники күөҥҥэ таххан кэлэр Мэхаҥалас сүүрүгэ Чөмчүүк! Чөмчүүгү ыраахыппакка уста аҥараһырдыктааҕы кискэһэр Вальта! Ол кэмҥэ кинилэргэ күүскэ кииртэлээн инники таххан кэлэр партия! Сунтаар сүүрүгэ партия инники күөҥҥэ таҕыста, төрдүскэ иһэр Даяны ситэн ааста Батлмен! Батлмен төрдүскэ таҕыста. Ол кэмҥэ Бэйэтэ түмүктүүр туорайар тахсааһыҥҥа инники күөҥҥэ партия киниттэн балтараа устаһырдыктаах иккискэһэр Чөмчүүк, үһүскэ даххан кэлэр Батлмен. Бэйэтэ бүтэһик көнөтө быһаарар буолла партия дуу, Чөмчүүк дуу? Дарааттар күүскэ таһыллаллар. Манна көрөппүтүнэн устаҥара ырдыктаах инники иһэр партия. Ол онно күүскэ кииртэлиир Батлмен. Дара, бүтэһик метрэлэр. Хайалара инникиний? Партия! Иккис Чөмчүүк, үһүс Батлмен, төрдүс Даян, бэһис Вальта. Дэрэ доҕоттор, манна ракурс баһарар буолла. Төбө төбөҕө киирсэн кэллилэр. Партия уонна Чөмчүк. Чөмчүк Сунтарская красавица партия диэн. Эһиги иннигитигэр бу сүүрдүү кыайыылааҕа партия! Саха сирин ипподромнарыгар 13 кыайыытын сурунна. Саха сирин ипподромнарыгар 16 стартан 13 кыайыытын суруммут партия Сунтаар улууһа. Өбүгэлэр төрүттээбит атах илии оонньууларын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үйэтитэн иһиэххэйин. Хаатыгыла хапсаҕайы бары Деттон билигин саха аттара таххан илин кэлин түсүүлэрэ эмиэ олус сытыытык ааһааччы. Ол курдук саха ата ханна даҕаны буоллар уһун тыыннааҕынан уонна быһыйынан биллэр. Бу иннинэ буолбут 18 бириискэ 14 сүүрүк кыайыылаах үрдүк аатын ылбыттартан биирдэстэрэ Айхал сүүрэ суолга бастакы нүөмэринэн аттар бары старт массыынаҕа киирдилэр. Саха аттара тупсаннар старт массыынаттан тахсаллар. Аттар түстүлэр! Икки эргиир, үс тыһыынча 200 метрэ. Дэ билигин оттон манна Жакей хайдах тактикалаах таххыбытыттан олус улахан тутулуктаах саха аттарыгар бэрт түргэн тэтими биэрэн бардылар. Сүүрүүнү баһылаан көөлөөн барда Сулус Хаҥалас улууһа, иккискэ Айхал Чокур, бэһискэ Элэһин, алтыска Чаҥыс. Дьэрэ Маҥнайгы эргиир бастакы туорайыгар тиийэһэҥҥэ инники күөҥҥэ иһэр Хаҥалас улууһуттан Владислав Иванов бас билэр сүүрүүгэ Сулус, иккискэ Айхал, үһүскэ мантан көрөрбүтүнэн Сунтаар улууһуттан Чокуур, төрдүскэ Мичил, бэһискэ Элэһин, алтыска Чаҥыс Дьэрэ да Нөҥүө уста туорайыгар тахсааһыҥҥа олус улахан сырдыктаах инники күөҥҥэ иһэр Сулус! Иннокентий Иванов сүүрдээччилээх Владислав Иванов хаһаайыннаах тренердаах сүүрүк утарылаһааччылартан олус ыраах тэйдэ. Ол гынан баран дьэ Сахатын хамаандатын көмүскүүр Анатолий Сергеев бас билэ сүүрүгэ Айхал иккискэ, үһүскэ Валентин Иванов сүүрдээччилээх Сунтаар сүүрүгэ Чокуур, Чокуурга чугаһынан сылдьар төрдүс миэстэҕэ Россия маастар жокея сүүрдээччилээх Сергей Николкин сүүрдээччилээх Мичил бэһискэ Элэһин. Дьэ Россия маастар сүүрдээччитэ Краснодар кыраайыгар үрдүк хааннаах үрдүк тэтими биэрэр сүүрүктэргэ олорбута буоллаҕына дьэ саха атын хайдах сүүрдэрин да билигин көрүөхпүт. Россия маастар жокея Сергей Николкин быйылгы сезоҥҥа Амма улууһугар Татарстантан кэлэн Ильдар Ромугалимов үлэлиэҕэ, онон дьэ кэлии жокейдарбыт сыллата үксээн элбээн иһэллэр. Маҥнайгы эргиири түмүктүүр көнөҕө таххыыга инники күөҥҥэ эрэллээхтик Сулус Дьокуускай куорат аҕа баһылыгын, Саха Республикатын бэрэссэдээтэлин уонна Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Сулус! Онтон иккискэ Чокуур! Чокууртан хан кэлбит. Дьэ билигин тактическай киирсии буолуоҕа. Мичил кинилэри ыраах ыыппакка инники иһэр. Иккис эргиир түмүктүүр туорайыгар эрэллээхтик утарылааччылар сүүрдээччилээх Сулус! Олох эрэллээхтик инники. Оттон манна өр сылларга комментатордаабыт Александр Афанасьевич Капитонов этэрини уверенно тохтомөккөрө оһох инники Сунтаар улууһун сүүрүгэ Чокуур Айхал уонна Мичил Чокуурга кииртэлииллэр нөҥүө устаҕа күүстээх быһаарсыар жакея үрдээччилээх Мичил Айхаллаах Мичил чугаһатыах курдуктар аттар күүскэ үлэлииллэр Онтон Сулуска бүтэһик 500 метр хаалла. 3 200 метрэҕэ сүүрэр айыппаллахтарына бүтэһик 500 метр хаалыытыгар иккис үһүс миэстэһин кытаанах бысыһыы буола турар Айхал Мичил Чокуур баһарсаллар. Элэһин бэһискэ, алтыска Чаҥыс. Чаҥыс алтыска. Уонна 3 200 метрэҕэ биэтэк түмүктүүр көнөтүгэр туох да мөккүөрэ суох эрэллээхтик инникиһэр Сулус! 3 200 метрэҕэ төрдүс сүүрдүүбүт эрэллээх кыайыылааҕынан таҕыста! Сүүрдээччи Иннокентий Иванов. Кимий да, ким кайда? Сулус. Дэрэ иккис миэстэһин кытаанах баарсы. Бүтэһик метрлер быһаараллар, аттар күүскэ таһыллаллар. Уонна иккис миэстэҕэ кэллэ Чокуур Сунтаар улууһа. Үскэ Мичил, төрдүскэ Айхал, бэһискэ иһэр эрэллээхтик Элэһин уонна алтыска дистанцияны толору түмүктүүрдүү ойон тэбэн иһэр Чаҕыс. Бэһискэ Элэһин Амма строт хаһаайыстыбата уонна Чаҥыс билигин кэлэн түмүктүөхтээх. Чаҕылхай эрэллээх кыайыыны ороммут Сулус биһигинньэбитигэр сүүрдээччи Иннокентий Иванов, хаһаайын уонна тренер Владислав Иванов Хаҥалас. Дьэрэ доҕоттор 1800 метрэҕэ төрт быһыйатахтаахтаххан билиэн илин кэлин түсүөхтэрэ. Эйги иннигитинэн сибилигин аҕай Мастер жокей Сергей Николкин сүүрдээччилээх Саха сиригэр биир да кыайтарыыта суох ис саатааспыта. Онтон билигин бу Татьяна Баграева сиэтэн иһэр Томпо улууһун сүүрүгэ Суматра Вейтут Даймон саҕалаах. Ону тэҥэ Спиридон Тимофеев сүүрдээччилээх Атлант Барс эһигиннигитинэн ааста. Уонна Кыайыы күнүгэр үс сыл субуруччу кыайыылаах Аутлендер Иннокентий Иванов сүүрдээччилээх 1800 метрэҕэ Сахабыт сирин ипподромнарыгар бастыҥ бириэмэ 2024 сыллаахха бу ипподромҥа олохтоммута. Мэҥэ Хаҥалас быһый атахтааҕа Natural King мүнүүтэ 55 сөкүндэ биир суотайынан кэлэн бастыҥ көрдөрүүнү олохтообута. Дьонтон уонна көрөрбүтүнэн. Иссат хааматалаабыта иһин балайда буолла. Аттар бастакы ат стартка киирдэ даҕаны 5 мүнүүтэ иһигэр киирэннэр старт ылыныахтаахтар. Өскө бириэмэ тахсар түгэнигэр ол ат старды ылыммат. Аттар түстүлэр! Сүүрүнү баһылаан көһөлөөн барда Амма аттаҕа Атлант Барс. Дьэ, манна ыһыгытынан хаһыыгытынан күүс көмө буолуоххутун наада. Тыһыынча 800 метрэ. Инники көҥҥө тахан кэллэ Суматра Томполуһа. Иккискэ Иссат, үскэ Атлант Барс уонна Аутлендер дьэрэ доҕоттор. Олус сытыы илин кэлин түсүһүү буолара күүтүллэр. Бары чөмөхтөһөн Төбө-төбөҕө атах-атахха бардылар. Бастакы туорайга тиийээһиҥҥэ инники күөҥҥэ маастар жокей Виталий Петров сүүрдээччилээх Томполууттан Суматра! Суматра кэннэ кутуругар олорсон иһэр Иссат, үһүскэ Атлант Барс, төрдүскэ Аутлендер нөҥүө устаҕа таҕыстылар. Дистанция түмүктэнэрэ тыһыынча метр хаалан турдаҕына инники күөҥҥэ Суматра! Аутлендер кииртэлиир! Аутлендер иккискэ таххан кэлэр! Дьарааттарбыт бары чөмөхтөстүлэр! Нөҥүө уста быһаарсыытыгар Никоҥҥа таххан кэлэр! Аутлендер Намылуха! Иккискэ Суматра, үһүскэ Иссат, төрдүскэ Атлант Барс! Тыһыынчааҕы 100 метраттан 500 метр хаалан турдаҕына, сүүрүүгэ инники иһэр Аутлендер! Дэрааттарбыт чөмөхтөстүлэр! Биэтэк бүтэһик метрды баһаарар буолла! Хайалара инники кэлэрий? Биэтэк бүтэһик метрлэри баһаараллар, аттар бары күүскэ таһыллаллар, бары тэбис-тэҥҥэ таҕыстылар. Сытыы финия көрөрбүт күүтүллэр. Аутлендер, Атлант Барс, Иссат, Суматра хайалара инники кэлэрий көрүөххэйин. Уонна бу сүүрдүк айылаана тахар Аутлендер! Иккис Атлант Барс, үһүс Иссат, төрдүскэ Суматра! Дьэрэ доҕоттор, киһи саҥарарыгар тыын да биэрбэттэр. Олус сытыы киирсиини көрдүбүт. Кыайыылааҕынан таҕыста уонна Кыайыы күнүгэр кыттыбыт сүүрүүлэртэн барыларыттан 100% көрдөрүүлээх сүүрүк аатын ылла Нам улууһун сүүрүгэ Аутлендер! Иккискэ кэллэ Амма-Аттааҕа, Быһый Атахтааҕа Атлант Барс. Улуу Кыайыны уһансыбыт буойуттарбыт тыһыынчаҕы 100 метрэҕэ дистанция кыайыылааҕа Нам улууһун сүүрүгэ Аутландер! Устар кыһын устата Аркадий Васильев, Иннокентий Иванов биэбэйдэспит аутлендердара олус түргэн бириэмэни олохтообут кулгаах таһынан иһиттэххэ, мүнүүтэ биэһин аҕыс сөкүндэ 38 суотайы олохтоото. Иккискэ түмүктээбит Атлант Барс көрдөрүүтэ мүнүүтэ биэһин аҕыс сөкүндэ биэһин тоҕус суотай. Дара билин Иннокентий Иванов кыайыылаах-хотуулаах тренер ыйааһыны ааһыаҕа. Оннуттан буоларын курдук үгэскэ кубулуйбут биһиги хайаатар даҕаны иһитиннэри ылыахпыт. Да, Кешаны эҕэрдэлиэххэ, эҕэрдэ чаҕылхай кыайыыгынан олус сытыы тыҥааһыннаах киирсиини олохтоотугут. Дьэ, дистанция саҕаланыытыттан туох хайдах сыаллаах-соруктаах, тактикалаах таххыбыккытый? Ат үүнүүтүн көрөөччүлэргэ улахан эҕэрдэ бүгүҥҥү бырааһынньыгынан. А так мин туох задача диэн суох этэ. Бэйэм бэйэм задачаланабын. По лошади барар. А, по лошади диэн барар санаалаатым. Оннук буолла ити кыайыы кэллэ диэн. Дьэ, оннук оттон бу дистанция бүтэһик метрлэригэр түөрт ат тэбис тэҥинэн, оттон атах-атахха тахсыыларыгар төһө долгутуулааҕый, Онно оттон туох хайдах үлэни ыыттахха кыайыы кэлэр эбитий диэххэ. Тети атаккай бары тэбис-тэҥ буолаллар уже мин аппын билэн испитим. Бастыы этэргэ кэтээн кэлбитим маннык буолуоҕун. Бросоктааҕын билэрин ол иһин кэтээн испитим итаттара. Уонна в конце үлэтим оннук хайдах хайаабытым оннук буолла. Дьэ, бу кыайыы күннэригэр Аутлендер олус табыллан сүүрэр. Онно оттон кистэлэҥэ туохха сытарый? Этэҥҥэ кыстыкка сытар дуу, эбэтэр үлэтэ эрдэ барарыттан дуу? Кини хыл аайы маннык токкус маайга үчүгэйдик сүүрэ. Кыайыы диэн кыайыы. Кыайыы күнүгэр кыайар, а так Көстөн иһэрин итэ хайдах буола да Быйыл даҕаны бааргыт. Быйыл да баарбыт дири. Оннук буолла. Ата уонна билим быһыырыгар сөдик туругун иһин көрөн хайдах баран үлэни систиэмэтинэн оҥорон биэриэх. Онно бу көрөөччүлэр көрдөһүүлэринэн биир ыйытыы биэриэхпин баҕарабын. Граммофон диэн олус улахан сүүрүк кэлбитэ Малибу муунаҕалаах Бельде Франция ийэлээх. Ол кини тон билигин туруга хайдаҕый? Оннотон отборга дылы туругун ылыа дуо диэххэ. Кыра чэйилээх. Граммофон бу Намтан манна киирэргэ кыратык эчэйбитэ. Ол иһин бу сүүрбэккэ хаалла, манна сүүрүөхтээтэ. А так туруга үчүгэй. Билигин до 12 биирдэ сүүрэр оннуохалы көрөн иһиэхпит хайдах сүүрэрин иһин. Кэшбектаах баяны уонна Бартек эмиэтэнэн конюшаҕыттан бу стартка күүппүттэрэ, олорон тоһүүрбэтэх биричиинэлэрэ туохха диэххэ. Бэлэмнэрэ суох. Кэшбек баян инники сүүрүүлэрэ баар, өссө да элбэх күннэргэ. Они бэлэмнэрэ суох. А так тыйы бэлэмнээбитим тыйдар суохтар этэ ол иһин үүрбэтэ диэх. Дьэ, оннуттан бырааккынаан Балантыынныын олус сытыы тыҥааһыннаах киирсиилэри олохтоотугут. Оннуттан ийэҕит биллэн туран дьиэтиттэн олус күүскэ кэтээн көрө олорор буолуохтааннаттан кыайыыны кимиэхэ аныаххын баҕараҕын диим. Хунтаар улууһун Уһун Күөл олохтооҕор Иванова Полина Семеновна ийэбэр кыайын эрэҕэрдэлиибин. Как всегда, как раз. Үс сылын төгүрүччү уһуччу кыайыыта. Эҕэрдэлиибит уоннаттан Иннокентий бу сезоҥҥа ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр биһиги сахабыт чулуу ыччата Баһылай Михайлович Егоров турар оннуттан кини ат сүүрүүтүгэр рукаттан сылдьарын билэбин, оннуттан бүгүҥҥү тэрээһин туһунан эмиэ ыйыталыахха. Василий Михайлович үтүө күнүнэн буолуохтун, олус сытыы киирсиилэр буола туралларын да ханааларгын көрөөччүлэри кытта үллэһиннэххэ хайдаҕый? Үтүө күнүнэн онтон тэрээһин олус үчүгэйдик этэҥҥэ баран иһэр, элбэх дьон бөҕө да кэлбит, уонна тэрээһин үрдүк таһымнаах диэххэ сөп, уонна бүгүн бу бүгүҥҥүттэн хаалан уже сезон хааланар буолла. Ол иһин үөрүүлээх уонна оҕуһум кыайыы улуу кыайыы оҕуһум биир сылыгар аналлаах сүүрүү. Онтон ат сүүрдүүтүн кэрдик кэпсээтэххинэ мин урут туркаттан оттон олох кыра дьоммун өйдүүрүм буолуо баран бииргэ ипподромҥа хараҕа мэхаҥаска хара диэммит күрэхтиини көрөөччүбүт кыра дьоммут ону курдук оттон кыра сытахпыттан улааттаҕым аты көрөм ат сүүрдүүтүн көрөм бэйэбит оттон биһиги дьиэ кэргэммитигэр маннык ат сүүрүк аттар да бааллар, һылгылар да бааллар. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ чугас. Онон мин бу манна кэлэн үөрэ көтө сылдьабын. Дьэ, онно Василий Михайлович ыйытыахпын баҕарабын. Бу биэс сүүрүү түмүктэннэ, ону ханнык сүүрүү өйдөнөн хаалла диэн ыйытыахпын баҕарабын. Олус сытыы тыҥааһыннаах киирсиилэр буола тураллар. Ата бэһис сүүрүү өйдөнөн хаалла уонна тыҥааһыннаах буолла. Бу сүүрүү Кыайыы күнүгэр аналлаах буойуттарга диэн онуота манна намнар аттара Аутлендер кыайда. Аутлендер мин урукаттан биһиги бары билэбит кижик хин аҕа саастаах ол эрэн бээтин эдэрдери кытары кииссэн кыайталы сылдьар. Онно да бу сүүрүүгэ олус элбэх киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин көрөөччүлэри көрө олороллор. Онно эдэр кэскиллээх дьонмут, ыччаттарбыт эмиэ көрө олорор буолуохтаахтар. Бэйэм баҕа санаан бу ат сүүрүүтэ хайдарын туһугар туох диэн эбиэтиилэрдээх? Отон ат сүүрүүтэ хайда турдун уосунан ат сүүрүүтэ диэн сахаларга отон чугас былыр-былыргаттан өбүгэлэрбит оттон бэйэлэрэ бу һылгыларын дьарыктанан кэллэхтэрэ. Ону ону сиэттэрэн булаана бу ат сүүрдүүтүттэн дьону норуоту түмэр. Норуоту түмэр уонна бу ат сүүрдүүтүн тула бары сомоҕолоһобут. Сахалар саха эрин олохтоохторо. Онон ат сүүрдүүтэ этэҥҥэ хайда турдун. Уонна эһиэхэ да ситиһиини, уонна ат сүүрдүүтүн федерациятыттан ситиһиилээх, таһаарыылаах үлэни баҕарабын. Дьэ, махтал буоллун эйиэхэ эмиэ ситиһиилэри, хаҥа хаҕалааһыннаргар үрдүктэн үрдүк ситиһии кэлэ турдун. Ханна баҕарар кыайыы араллаһар. Оннук, махтал. Дьэ. По итогам скачки номер 5 завершается. Биир куттас сыһыттара киһи. Кып-кыранан да испирэ. Тиккин уһуллун да. Yürü artık. Ыт ыт. Опа. Эдэ кыттынма кыттынма оҕонньор. Оҕонньор оҕонньор оҕонньор. Кэллэ кэллэ кэллэ. Атыта. А, саа. Киирэн. Балаҕан ыйын 27 күнүгэр 2025 сылга сезон түмүктүүр сүүрүүтүгэр көрсүспүттэрэ. Аттар түстүлэр! Сүүрүүнү баһылаан көһөлөөн барда Талбан Мэҥэ Хаҥалас. Иккискэ Шугар Кит, үһүскэ Бархан дьэ үс ат сүүрэригэр тактическай киирсии быһаарара буолуо. Буоларын курдук Талбан сүүрүүнү баһылаан көһөлөөн инники күөҥҥэ Компанияны соһон барда диэн этиэххэ наада. Иккискэ Sugar Kit уонна Бархан. Бархан эмиэ түргэн быһыйатахтааҕын билэбит. Ол курдук кини ийэтэ Габальд кылгас дистанцияларга олус түргэн киирсиилэри олохтотолообута. Ол кэмҥэ бастакы эргиир аҥарын түмүктээһиҥҥэ Талбан туох да мөккүөрөһөх инники. Ол гынан баран кини Sugar Kit ыыппат. Sugar Kit уонна Талбан икки бүтэһик сылга инники күөҥҥэ иккиэн Миэстэни атыстаһа дьон ылсар буоллахтарына бу сырыыга кинилэргэ бархан харгыһы үөскэтиэн сөп. Уонна дьэ нөҥүө уста көнөтүгэр тахсыыга Шугар Кит талбаҥҥа сыстан биэрэр. Уста аҥара сырдык кинилэр иккардыларыгар бархан кинилэр эмиэ ыраах ыыппат. Дэрэ доҕоттор, нөҥүө устаҕа быһаарсыы буолар. Шугар Кит уонна бархан талбаҥҥа чугаһаталлар. Талбан кинилэртэн тэйэн биэрэр. Талбаны сүүрдэн иһэр маастар жокей Егор Оконешников. Шугар Кит, Шугар Киты сүүрдэн иһэр Сэмэн Гаврильев. Сэмэн Гаврильев билэр. Итииттэн билин кини бросок оҥотторуохтаах. Бархан үһүскэ хаалла. Дьэрэ доҕоттор, Талбан дуу, Шугар Кит дуу. Бүтэһик 500 метр хаалан турдаҕына, устаҥара һырдыктаах талбан инники. Ол гынан Маншугар кит ойоҕоһунан киирэн төбөтө быкта. Уонна инники төбө төбөҕө киирсэн бардылар. Төбө аҥара һырдыктаах инники Шугар Кит. Иккискэ талбан Барханы олус ыраах үһүскэ хааллардылар уонна икки Мэҥэ Хаҥалас быһыйдара финиш көнөтүгэр баһарсаллар. Егор Оконешников, Сэмэн Гаврильев хайалара кыайыылаах буоларый? Хайалара Дьоруой кубогын ыларый? Бүтэһик метрэлэр кыайыылааҕынан таҕыста Шугар Кит! Иккис Талбан уонна үһүскэ түмүктээтэ Бархан. Дьэрэ доҕоттоор, кэлиҥҥи кэм биир сыты киирсиитэ Sugar Kid уонна Талбан икки Мэҥэ Хаҥалас ааттаахтара эмиэ олус сытыы финиһи көрдөрдүлэр диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Ол гынан баран дьэ Талбан диэн Талбан сааһырдаҕын аайы этэргэ дылы тупсан иһэр. Команда капитана Талбан Оня, оня, оня. Эһиги иннигитигэр бу сүрдүк кыайыылааҕа Шугар Кит! Две минуты, 14 секунд, 20 секунд, 80 сотых. Доҕоттор, билигин кэмигэр Сэмэн Гаврильев сүрдээчилээх Шугар Кит Саха сиригэр 17 стадыгар 11 кыайыытын сурунна. 5 төгүл иккис миэстэлээх уонна биирдэ үһүс буолан турар. Онон дьэ Шугар Кит уочараттаах кыайыытынан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Сэмэн Гаврильев оттон билигин интервью биэрбэтэ буолуо диэн табаҕалыыбын тоҕо диэтэр кини билигин улахан атыыра аксиэли сүүрдэ барыахтаах. Онон уолга уочараттаах кыайыытынан эмиэ истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Эҕэрдэлээн илиитэ тутуһабыт. Камерабыт барыта дьэ бадараан баа уопут уста сылдьар. Абытай кадрдар буолуохтара. Эмэн Гаврильевка эмиэ көрөөччүлэр ааттарыттан махтал диэххэ наадалаах. Мээнэ жокейник сөбүлэспэт. Оннуттан көрөөччүлэргэ анаан бүгүҥҥү күммүт олус үчүгэйдик көнөн туран биэрдэ. Айылҕабытыгар, аар айылҕабытыгар махтаныах тустаахпыт. Уонна таат сүүрүүтүн сэҥээрээччилэрбит биһиэхэ бааргыт тухары бу курдук үрдүк таһымнаах биэрилэр тахха туруохтара. Ат сүүрдүүтүн кэпсиир бэйэтэ туспа эйгэ диэхпин баҕарабын уоннаттан бу туругу хаһан да ыһыктыбакка көрөөччүлэрбэр анаан сырдатан таһаара туруом диэн күүскэ эрэннэрэбин. Дьэ, чуть-чуть кып-кылгастык ылан кэбиһиэххэйин Сэмэн эҕэрдэ уочараттаах кыайыгытынан оннуттан Sugar Kid Сэмэн Гаврильев төннөн кэллии диэххэ наада матч реванш капитаны кытта киирсии хайдах аастай? Тактически хайдах диэн отон оҥорон таххыбыккына сүүрүүнү. Хаалбакка бараары, шуга бытаан Суулар уһуҥҥа барар наар икки куруук. Оннотон билигин кэлэр стартка ситиһини баҕарабыт. Улаханы үгүһү эппэппит. Оннотон дьэ, дьэ курдук. Тигитигэр Максим Александров сүрдээчилээх Таргариен уонна Россия маастар жокей үрдээчилээх Atomic Boy. Кинилэр кэннилэртэн Ил Дархан бириин кыайыылааҕа Хорезм Харачой. Дьэрэ доҕоттор, бииртэн биир бастыҥ. Эйгэннигитигэр Мэхаҥала сүүрүгэ Аксель! Айа. Опа. Бара бара са. Доҕоттор, аттар түстүлэр! Сүүрүнү баһылаан көлөн барда Мэхала сүүрүгэ Аксель! Иккискэ Хорезм Харачой, үскэ Таргариен, төрдүскэ Atomic Boy. Билигин манна эргиир аҥарын түмүктээһиҥҥэ туох хайдах балаһынна, ким хайдах тутуурдаах баран иһэрин көрүөхпүт. Инники күөҥҥэ эргиир аҥарын түмүктээһиҥҥэ иһэр Аксель! Иккис Хорезм Харачой, үһүскэ Таргариены кытта Atomic Boy. Дьэрэ доҕоттор бу түгэҥҥэ Аксель алдьааччылара ханна баарбытый? Хорезм Харачой Томпо! Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ Atomic Boy! Көөх Ньурба сүүрүгэ Таргариен! Дьэрэ доҕоттор нөҥүө устаҕа тахсыыга инники күөҥҥэ Аксель, иккискэ Хорезм Харачой, үһүскэ Таргариен, дьэрэ нөҥүө устаҕа сытыы быһаарсыы буолара күүтүллэр. Олуктаах ойуулар оҥоһуллаллар. Хорезм Харачой! Аксельга сыстан биэрэр. Ол кэмҥэ финишнай бросогун оҥорон саҕалаата Atomic Boy! Atomic Boy үһүскэ, Таргариен төрдүскэ, дьэрэ доҕоттор, Жокей кылааһа билэр сүүрүүтэ хайалара инники буоларый? Бүтэһик 500 метр хаалла. Аксель инники, Хорезм Харачой иккис, үһүскэ Atomic Boy, төрдүскэ Таргариен, дьэрэ доҕоттор. Бүтэһик түмүктүүр көнө быһаарар буолла. Мантан көрөрбүтүнэн төрт уста сырдыктаах Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Аксель инники иһэр. Ол кэннэ иһэр аттарбыт күүскэ таһыллаллар. Хайалара инники кэлэрин көрүөххэйиҥ. Уонна мантан көрөрбүтүнэн Сэмэн Гаврильев сүүрдээччилээх Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Аксель инники! Иккискэ Atomic Boy, үһүскэ Хорезм Харачой, төрдүскэ Таргариан. Дьэ доҕоттор, уонна бу манан. Улуу Кыайыы 81 сылыгар анаммыт 2026 сыллаах сезону арыйа сүүрүүбүт түмүктэммитинэн ааҕабыт. Бука барыгытын кэлэр сүүрүүлэргэ күүтэбит уонна барыгытыгар чэгиэн чэбдик туругу ситиһиини баҕарабыт. Наҕараадалааһыны Аҕарда буолла Станислав Валерьевич, абытай ыһылаах-хаһыылаах кэпсээннээх тыын далар бокуойа оһох сүүрүүнү көрдүбүт. Аксель Хорезм Корочой матч реванш хайдах ааста, хайдах былааннаабыккытый? Махтал, бастатан туран эҕэрдэ барыгыта кыайыы күнүнэн уонна былааннаабыт курдук барда. Таххабыт уонна бэйэтин ходу туруоран бара турабыт диэн буолбута. Дьэ, оннуттан Саман Гаврильев туруорбут сыалгын соруккун 100% толордо да? Аха, бу сүүрүгэ 100% толордо. Дьэ, оннуттан бүгүн Чөмчүүк олус кыранан партияҕа кыайтарда, хабырыттарда, онуттан туох диэн бу маннык тыллара диэн этэй? Чөмчүүк бэйэтэ хаппырыы соло биэ бастакытынан киниэхэ анааннык кыра туора тиийээччитэ оһох уонна улаана. Оттон туох диэххэ бу күҥҥэ бу чааска партия туруга, дьарыга арыый чордук буолан биэрдэ диэххэ. Дьэ, онно маннык күүркэтии баара хайдаҕый диэххэ, көрөөччүлэргэ да буоллун, эһиэхэ тренердарга үлэлии сылдьар дьоҥҥо. Холобура, матч реванш Аксия Хорезм Корочой. Лучшее противостояние был партия Чөмчүүк диэн итинник холобура күүркэтэн биэрии наада да? Наада ба, ой ба. Инник дьону тардаҕын, син туох интэриэһи тардаҕын ба. Дьэ, оннотон бу Аксиэли баран талан аҕалбыккыт, оннотон тугунан сөбүлээн, кини туһунан маннык эбэн этэр буоллахха туох хайдаҕын? Ото үчүгэй тиҥэһэлэри көрбүт, сыл бастыҥ тиҥэһэлэр Россияҕа, ону олорго Витязтэрэ кини баартан Николай Николаевич Громов сүбэтинэн Лукин Аркадий кисэппиттэрэ, онно да тренер ки баран көр диэтэхтэрэ. Ийэ көрөн тутан хаалан сөбүлээн маалта Кэлэр сезон сүүрүүлэрэ барыта үтүө түмүктээх санаа хоту табылла турарыга баҕарабын. Дьэрэ доҕоттор, Саха сиригэр үһүс кыайыыты суруммут Мэҥэ Хаҥалас сүүрүүгэ Аксель Экселерейт аҕалаах акапелла ийэлээх Бэс сааһыгар Ходьо сүүрүк чаҕылхай кыайыыны оһорунна. Тренер Станислав Тимофеев, сүүрдээччи Сэмэн Гаврильев. Оттон Сэмэн Гаврильев хараҕынан эмиэ сүүрүүнү хайаатар даҕаны истиэх тустаахпыт. Оннотон тактикалара 100% үлэлээтэ диэн этиэххэ наада. О, бастаан туттунна. Снайперу Федору Охлопкову, спонсор приза Компонский улус и индивидуальный предприниматель. Сэмэн Гаврильев Бүгүҥҥү күн дьоруойа биир дойдулаах бырааттарын кытары өйдөбүнньүк хаартыскаҕа түһэр. Ону биһи устар командабыт чилиэнэ диэххэ наада да. Эмэчэйк! Дэ, эмэн записка кэннэ Atomic Boy, Хорезм Карачой, Таргариен сүүрэллэрэ биллибитэ. Онно төбөҕөр аан маннайгытын томаннык тактический киирсэргэ туох анаалар киирбиттэрэй, ону күн бүгүн тугу уларыттыгытай дии үүрүүгэ диэх. Ото бээһин быһардах түспүтэ. Дорожка барыта уу аннан ааста барыта чаббах. Ол кэтээн барарга хаддар лучше инне тахан баран бара туруоххайа. Тренербит кытта сөбүлэһэн манны баап. Оннуттан дистанция былаһын тухары кэнниттэн кииртэли хатаатылар манна стартан баран-баран иннигэр түһэ сылдьыбатылар быта. Ата кэтис бүтүн кэллэхтин аайы баран иһэбин буду. Ото итиннэ холобура сыстан биэрэр кэмнэригэр ити холобура жокей итиннэ тыын ылларар түгэнэ буолар ба да? Аны курдук ба. Кинилэр үлэлээн кэлэллэр мин өйөөн олором, тыына олором. Бу кэллэхтэринэ сабарам. Этэргэ массыынаны халай олорор Ону курдук ба. Дьэ оннотон бу уочараттаах кыайыыгыт буолла. Атыырын туһунан туга эбэн этиэххин сөбүй? Үлэтигэр хайдаҕый? Дорожкаҕа таҕыстаҕына, старт иннинэ Сөйлөтүө. Ата билигин улахан тугу да хаамбаппыт. Улахан сүүрүлэр иннибитигэр аа. Ото тыын этэҥҥэ аралыннаҕа дии. Сөй аха. Старт сөй. Аха. Биһиги көрөөччүлэр ааттарыттан бэйэм устар бөлөҕүм аатыттан барҕа махталбын тириэрдэбин. Бу камераны мээнэ жокей кэппэт, оннуттан өрүүтүн даҕаны маннык көмөлөһө турар диэххэ да. Онно Үөлээннээхтэр биһи бүгүн үөрэр күммүт. Мин көстөбүн да? Бүттэ да. Эрэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги буллаҕына бу СХПК Строт турар конюшнятыгар киирэн турабыт уонна Хаҥалас улууһун бэрэстэбиитэлигэр Вячеслав Громовтан ыйыталаһыахпытын баҕарабыт. Дьиэбэр чаҕылхай кыайыыны оһорунна, уочараттаах кыайыыта диэн бэлиэтиэххэ наада уоннаттан тэрээһин туһунан уонна сүүрүү туһунан чуолаан Евр сүүрүүтүн туһунан бэйэ санааларга үлэһиннэ хагайдаай. Барыгытыгар махтал, эҕэрдэ. Онтон сүүрүү. Оһуобайдык ааста. Сүүрүүлэр бары даҕаны оһуобайдык аастар олох. Бииртэн биир. Биир даҕаны туох оннооҕор ити туохтарбыт, чиптарбыт. Абытайдык кииси буоллабыт. Ити туохтан таххар да туох буолла Конкуренция үрдээн иһэр. Дьоннор тренердэр туохтара, ат класстара, ат клаһа барыта тэннэһэн иһэ ити көрөөччүлэргэ туох баалла. Нырышы. Мында тутуоппут да туран биэрдэ, күммүт да туран биэрдэ. Бэһэ иһин кыра долгуйуу баа бардах түспүт эрдэ. Аа, тыһын биэриттэн. Биһим любой туох хүрэ буолла. Кентукки Аа, Кентукки буолуохтаан дии. Туохпу хайаата. Хо, хорох сылларга вообще харын түһэр түһээччи. Аны ол диэбэккэ бүгүн оһобай күн туран биэрдэ. Дьэ онно Евр туһунан ыйытыахпын баҕарабын. Кини бу туораттан көрдөххө хайдаҕы дьарыгар сыһыана оннуттан стартка киириитигэр эбиэһиэтэ сылдьар киһи билэр булан. Аа, та бүгүн туох быта быдан хайаабыт. Уоскуйбут диэххэ хаһап. Оны Спиридон Шубады хайаата. Биир тыл буланнар үлэлии сылдьаллар. Били урут да соһоройун көрдүк кыччаабыт. Конечно, соһорун соһоргамантын. Тону ман албастары туттабыт. Даже ити Дубайтан иин туох хакастааммыт деген ити. Хо маны туох ити тутар туох аты тохтотор туох ити. Семен Бояров смарт системҥэ бу маннан туталлар эбит диэн онну туох хагастаан алтабыт. Барыта киһи олоҕун тухары үөрэнэр дииллэр. Ол ити тону манна хайыыбыт, бороболуубут. Пока иһин хайыырдар. Дьэ уонна манна кэлбит көрөөччүлэр олох кэмсиммэтэх буолуохтаахтар. Оттон кэлбэтэх көрөөччүлэргэ уонна бу бүтүн Хахабыт сирин ат сүүрүтүн эҥэрээччилэри баҕана. Онтон НВК көрдөрдө улах хим бары көрдөхтөрө дии. Ыраахтаһыталлар көрдүлэр. Ити ньахай туох ас сүүрүтүн тугар сайдыытыгар туох диэххэ сөбүй эбии күүс баа буолар НВК Син биир дьон бары ким эрэ илиҥ эҥэргэ олорор, ким эрэ кырдьаҕас киһи баар буолар. Ол иһин ити туох буолла дии. Биһи тон бу хайыырбыт дьоҥҥо биһи биһи туох буолабыт слуга народа буоллахпыт дии. Биһи кинилэргэ анааммыт бу кыһыны быһа бу уолаттар бу өрөбүлү суох бу уолаттар мэһэлэр тоҥоро тоҥороллор бу бу туохтарга хайыыллар буолла. Көрөөччүлэргэ үчүгэй кыһыабай күүрүүлэр көрдөрөллөр. Бүгүн оһуобай күүрүүлэр буоллулар дии саныыбын. Олох хас биирдии сүүрэ барыта туох тыгаһыннаах, ким кыайара биллибэт диэбит курдук. Онно ити WhatsApp туохха ону маны көтө мин туум суох Инстаграмын WhatsAppка көрдөхпүнэ ити шубадык хууртлаабыт инньэ. Дуэ аа Исаата Исаата диэн баар ити партиялаах чөмчөмчүү ити мишоба инник элбэх баа буолун наада. Элбэх Ити нырык үчүгэй туох хамыы. Эҕэрдэ, оннуттан инникигэ ситиһиилэри баҕарабыт. Сайда турдун, ат сүүрүүтэ. Эһими хайда турун, федерация хайда турдун. Дьоннор көрдүннэр. Ырастаныы чаһада чемпион турар. Ааска конюшняға киирэн көрбүппүт. Оннук же турарбат да холкутук. Сезон иннинэ көрөн баран сүүрүүнү кэлэн көрөр эмиэ бэйэтэ туспа. Интэриэһинэй диэххэ наада. Бүгүн микрофон иин оонньоон үҥсүү хайдахтара Оннук ба. Дьэ үөрэннэхтэрэ. Тыын арылынна диэн буолар да Аспира. Тыын арылынна диэн буолар да. Дьэ дьэ. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, эрэллээх сурутааччыларбыт, бу курдук үрдүк тыҥааһыннаахтык, илин-кэлин түсүһүүлээхтик, үрдүк тэрээһиннээхтик сезону арыйар Улуу Кыайыыбыт 81 сылын көрсө Аппыт сүүрдүүтэ түмүктэннэ уонна оттон бу көрбүт көрөөччүлэрбитигэр, биэрии түгэҕэр дылы тиийбит көрөөччүлэрбитигэр, биһигини өйүүр көрөөччүлэрбитигэр барҕа махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Уонна оттон бу биэрии тахсарыгар күүс-көмө өйөбүл буолар Сахабыт сирин ат сүүрдүүтүн федерацията уонна оттон бу тула түмсэн үлэлии сылдьар уолаттарбар эмиэ барҕа махталбын тириэрдэбин. Баар буоллун саха сирэ, баар буоллун саха төрүт көрүҥэ ат сүүрдүүтэ бука барыгытыгар сайдыыны, эйэлээх халлааны, чэгиэн туругу аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри доҕоттор.